ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਮਨਦੀਪ from building nursing career. Hope ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਹੋਵੋਗੇ. So recently we have decided to teach some important pharmacology ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ NCLEX exam ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. The first topic which we are going to cover is your corticosteroids. So corticosteroids ਦਾ action ਕੀ ਆ? So corticosteroid ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ anti-inflammatory. So ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੀ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ? We are going to study about corticosteroids. So corticosteroid ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ importantly ਕੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਆ ਕਿ corticosteroid ਸਾਡੇ anti-inflammatory drugs ਨੇ. So if I say anti-inflammatory, so means ਇਹ ਇਨਫਲੇਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਪਰੈਸ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਡਰਗ ਤੁਹਾਡੀ ਇਨਫਲੇਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਪਰੈਸ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਬਾਈ ਸਪਰੈਸਿੰਗ ਯੋਰ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ. ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਡਰਗ ਮੇਰੇ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਸਪਰੈਸ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਸੋ ਮੀਨਸ ਮੇਰਾ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਲੋ ਹੋ ਰਹੀ ਆ. ਸੋ ਜੇ ਮੇਰੀ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਲੋ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ while taking those drugs I have to be very careful ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਨਾ ਹੋਵੇ. So we have to basically protect our patient from the infections if our patient is on the corticosteroids. So corticosteroid ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਕਿੱਦਾਂ ਆਏ? ਸੋ corticosteroid ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ 'ਚ ਹੀ ਬਣਦੇ ਨੇ. corticosteroid ਮੈਨੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਪਿਟਿਊਟਰੀ ਗਲੈਂਡ ਤੋਂ. ਸੋ ਪਿਟਿਊਟਰੀ ਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਮੈਨੇਜ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਰਮ anterior pituitary part ਤੋਂ. ਸੋ anterior pituitary ਤੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਸੋ ਕਿਹੜੀਆਂ secretions ਨੇ? ਦੋ secretions are called adrenocorticotropic hormones ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ anterior pituitary ਤੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਸੋ as you guys know ਕਿ ਸਾਡੀ pituitary ਦੇ ਦੋ portions ਨੇ, anterior and posterior. So anterior ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣਾ ਨਿਕਲਦਾ adrenocorticotropic hormone and blood ਦੇ through enter ਕਰਕੇ ਇਹ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ target gland ਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ adrenal gland. So we have kidneys. ਸੋ ਦੋ ਕਿਡਨੀਜ਼ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਹਨਾ? ਦੋਨੋਂ ਕਿਡਨੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਦੋ ਐਡਰੀਨਲ ਗਲੈਂਡਸ ਨੇ ਐਂਡ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਐਡਰੀਨਲ ਗਲੈਂਡਸ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ corticosteroids. ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਲਾਈਕ ਸਟ੍ਰੈਸ, ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ, ਸਰਜਰੀ, ਟਰਾਮਾ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਇਨਫ corticosteroid ਨਹੀਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਦੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਇਨਫਲੇਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਪਰੈਸ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ corticosteroid ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਰੀਜ਼ਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ. ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ 'ਚ ਹੀ ਹੈਗੇ ਨੇ. ਇਹਦੀਆਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਫਾਰਮਸ ਨੇ, glucocorticoids, mineralocorticoids and androgens. Those are called sex hormones. So adrenal gland, so we have two adrenal glands. So ਆਪਾਂ ਬੜਾ ਇਨਫਲੀ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ corticosteroid body ਦੇ ਵਿੱਚ. and ਆਪਣੇ adrenal gland ਦੇ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. The outer part is called cortex. So you can easily remember the covering is called cortex and the mid is called medulla. So anterior pituitary ਨੇ release ਕੀਤਾ ACTH, ਉਹ blood ਦੇ through ਆ ਕੇ stimulate ਕਰੇਗਾ cortex ਨੂੰ to release corticosteroids. So those are called your SSS. 1S is glucocorticoid, salt. Salt is your mineralocorticoid. Then sugar, that is called your glucocorticoid. And the last is androgens. Those are your called sex hormones. ਪਰ corticosteroid ਦਾ ਮੇਨ ਕੰਮ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਆ. mineralocorticoid ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਨਰਲਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ ਆ. ਸੋ ਮਿਨਰਲ ਮੈਨੇਜ ਹੁੰਦੇ ਨੇ with the help of mineralocorticoid and water balance. And sugar ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ carbohydrates, fat and protein. ਸੋ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਫੈਟ, ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਐਂਡ ਕਾਰਬੋਹਾਈਡਰੇਟਸ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਗਲੂਕੋਕੋਰਟੀਕੋਇਡ ਜਾਂ ਸ਼ੂਗਰ. ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਲਟ ਖਾਵਾਂਗੇ ਜਾਂ ਸਾਲਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗਾ ਬੋਡੀ 'ਚ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਸਾਲਟ ਦੀ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ. ਐਂਡ ਵੈਨ ਐਵਰ ਵੀ ਹੈਵ ਮੋਰ ਸਾਲਟ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਵੈਨ ਵੀ ਲਾਈਕ ਫੋਰ ਐਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੈਂ ਦੇਸੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੀ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਕੌੜੇ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਵੈਨ ਯੂ ਹੈਵ ਮੋਰ ਸਾਲਟ ਇਨ ਯੂਰ ਬੋਡੀ ਯੂ ਡਰਿੰਕ ਲੋਟਸ ਆਫ ਵਾਟਰ. ਸੋ ਮੀਨ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਗੇਨਿੰਗ ਵੇਟ ਐਂਡ ਐਡੀਮਾ. ਐਂਡ ਸੇਮ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿੱਠਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਦੈਨ ਅਗੇਨ ਯੂ ਡਰਿੰਕ ਲੋਟਸ ਆਫ ਵਾਟਰ. ਸੋ ਸੇਮ ਵੈਨ ਯੂਰ ਬੋਡੀ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਲੋਟਸ ਆਫ ਸ਼ੂਗਰ it retains more water and you get weight gain and obese. So weight monitoring is very important. So as ACTH hormone ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ anterior pituitary ਤੋਂ ਆ ਕੇ cortex ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ ਆ. So either it will be balanced, ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਅਮਾਊਂਟ 'ਚ ਆਏਗਾ ਜਿੰਨਾ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦੀਆਂ secretions ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਗੀਆਂ. ਅਗਰ ਇਹਦੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ corticosteroid ਦੀਆਂ secretions ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ, corticosteroid ਦੀਆਂ secretion ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ. ਸੋ corticosteroid ਦੀਆਂ secretion ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ Cushing syndrome. ਸੋ ਜ਼ਿਆਦਾ C causes Cushing, like ਮੋਟਾ, like a cushion. And ਅਗਰ ਇਹਦੀਆਂ secretions down ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ then it causes a Addison disease. So
I will Punjabi ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵਾਂਗੇ layman language ਬੰਦਾ ਅੱਧਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਐਡੀਸਨ ਹੋ ਗਿਆ so then it is Addison so Addison definitely salt and sugar ਘਟਦਾ ਆ and Cushing ਦੇ ਵਿੱਚ salt and sugar ਵੱਧਦਾ ਆ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ funny thing ਹੈਗੀ ਆ potassium and calcium so as you guys know now ਕਿ ACTH ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ C ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ Cushing ਆ Cushing ਮਤਲਬ like a cushion just salt and sugar will be high but your potassium and calcium will be low. But in the ACTH, if it will be low, we will have Addison disease and Addison ਦੇ ਵਿੱਚ salt and sugar low ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ whereas potassium and calcium high ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. So means when we have corticosteroid, we have low potassium and calcium, we will be at the risk of cardiac conditions. Potassium ਘੱਟ ਹੋਣਾ ਵੱਧ ਹੋਣਾ both put the patient the cardiac condition. ਪਰ calcium ਦਾ low ਜਾਣਾ causes the osteoporosis. So if ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਵੀ patient bone fracture ਦੇ risk ਤੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ patient ਦਾ calcium low ਆ ਪਰ ਅਗਰ patient ਕੋਲੇ low ਹੈਗਾ ACTH in this case calcium ਤਾਂ high ਹੁੰਦਾ but we have to manage this low state ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ patient ਨੂੰ corticosteroid ਦੇਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ so commonly ਜਿਹੜੀਆਂ corticosteroid examples ਨੇ so commonly ਜਿਹੜੀਆਂ corticosteroid examples ਨੇ ਉਹ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ if we start alphabetically so there are certain examples which we can do so from alphabetically beta methazone dexamethasone fluticasone and third dexaflutina and hydrocortisone methylprednisolone prednisolone or prednisone budesonide so these are the certain examples ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ use ਕਰਦੇ ਹਾਂ as a corticosteroid so all the drugs which ends with zone and slone are your corticosteroid and as you guys know ਅਗਰ ACTH ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਤਾਂ definitely ਇਹ secretions already ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਔਰ ਅਗਰ ACTH low ਆ ਤਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹ corticosteroid ਦੇਣ ਲੱਗ ਜਾਈਦਾ ਆ and ਇਹ ਵੀ ਫਿਰ again ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ and any patient who is taking the corticosteroid as I mentioned you guys ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਕੇਸ ਚ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ corticosteroid so let me tell you that so whenever we have any kind of inflammation in the body ਕੋਈ inflammatory lung condition ਆ ਕੋਈ inflammatory brain condition ਆ eyes ਦਾ ਹੈ heart ਦਾ ਆ stomach ਦਾ ਆ so in all ਚਾਹੇ skin ਦਾ ਆ ਚਾਹੇ autoimmune condition in all the inflammatory conditions we do give corticosteroids to suppress the inflammation and as I mentioned earlier ਕਿ inflammation ਨੂੰ suppress ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ immune system down ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਆ so when your immune is going down means you are at a risk of infection so infection ਦੇ sign ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਨੇ fever chill malaise and tachycardia and apart from that if patient is at the risk of infection definitely you are not giving any live vaccines to them and ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੂੰ live vaccine ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਤਾਂ and ਕੋਈ ਵੀ patient ਜਿਹੜਾ live vaccine receive ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ close contact ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ because ਉਹਨਾਂ ਦੀ body 'ਚ inflammatory response ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ active ਆ so you patient is not going to close those persons who are taking the live vaccines plus ਇਹ patient ਬੜੇ ਹੀ risk ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ oral infection ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ oral thrush ਜਾਂ candida albicans so what we called it oral thrush ਜਾਂ candida albicans ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ frequently ਜਾਂ long termly corticosteroid ਲੈਂਦੇ ਨੇ that is your fungal infection oral thrush or candida albicans so as it is a fungal infection so ਇਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ patient ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ definitely antifungal medications use ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਲਈ so this is a fungal infection so we do need to use antifungal medications so ਇਹਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ antifungal drug use ਕਰਦੇ ਆ that is your nystatin so nystatin is ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ commonly used drug ਹੈ as a antifungal medication so ਆਪਾਂ patient ਨੂੰ watch ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਮੂੰਹ ਦੇ white patches ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੇ ਹੈਗੇ and patient ਦਾ fever chill malaise watch ਕਰਨਾ ਆ and as you guys know at the earlier I mentioned ਕਿ patient ਦਾ as more ACTH ਦੇ ਨਾਲ more corticotrophic hormone ਦੇ ਨਾਲ potassium and
calcium down ਜਾਂਦਾ, so patient is at the risk of bone fracture. So ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ bone fracture ਦਾ risk ਹੈ, ਤਾਂ you have to move the patient carefully. So ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ whenever you will be attempting any questions on the corticosteroids. And ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜਾ quick table ਜਿਹੜਾ ਆ share ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਮੈਜਿਕ ਪੌਲ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। So corticosteroid ਕਿਦੋਂ ਦੇਣੇ ਹੈਗੇ ਆ? Multiple sclerosis, asthma, allergies, arthritis, inflammatory conditions of bowel, ulcerative colitis, COPD, painful inflamed joints, tendons, ectopic eczema, urticaria, lupus, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ SLE ਕਹਿੰਦੇ ਆ, systemic lupus arthritis, erythematous, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ autoimmune condition ਆ। ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਕੀ ਆ? ਲਵਾਂਗੇ corticosteroid ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਸ਼ਿੰਗ ਸਿੰਡਰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਹੋਊਗਾ ਤੇ ਐਡੀਸਨ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਕੁਸ਼ਿੰਗ। ਬੋਨ ਵੀਕਸ ਨੇ, ਗਰੋਥ, ਸਕਿਨ ਥਿਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵੀਕ ਮਤਲਬ ਜਲਦੀ ਸਟ੍ਰੈਚਨਿੰਗ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਕਿਨ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਟਾਪਾ, weight gain ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸਾਲਟ ਐਂਡ ਸ਼ੂਗਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ, ਪਾਣੀ ਐਬਜ਼ੌਰਪਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ, ਇਮਿਊਨੋਸਪਰੈਸ਼ਨ, ਆਈ ਆਲਰੇਡੀ ਟੋਲਡ ਯੂ, ਆਈਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੈਟਰੈਕਟ, ਐਡੀਮਾ, suppression, teratogenic, emotional disturbances, rise in blood pressure, definitely salt and sugar rise, obesity. So ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ sign and symptoms ਯਾਦ ਰੱਖਣੇ ਪੈਣਗੇ for your corticosteroid. So hopefully ਤੁਸੀਂ corticosteroid ਯਾਦ ਰੱਖੋਗੇ। corticosteroid ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ inflammation, by suppressing the inflammation, by suppressing the immune system, and means you are at the risk of infection. And ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕਿ ਜਿਹੜੇ corticosteroid ਨੇ various forms ਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਮਦਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਦਰਸ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਨੇ ਐਂਡ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀ ਟਰਮ ਲੇਬਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਡਿਲੀਵਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਫੀਟਸ ਆ ਉਹਦੇ ਲੰਗ ਦੀ ਮੈਚਿਓਰਿਟੀ ਲਈ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡੈਕਸਾਮੀਥਾਜ਼ੋਨ ਐਂਡ ਬੀਟਾਮੀਥਾਜ਼ੋਨ। ਐਂਡ ਅਗਰ ਲੇਬਰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ, 48 ਆਵਰਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ, ਦੈਨ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਮਦਰ ਨੂੰ ਉਹ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨਸ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ। ਦੈਨ ਵੀ ਡੂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਗਿਵ ਦੋਜ਼ liquid medications via endotracheal tube to the newborn babies. So ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਐਸਥਮਾ ਹੈ, ਐਜ਼ ਆਈ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਿ ਐਸਥਮਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਸੈਕੰਡ ਡਰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੌਂਕੋਡਾਇਲੇਟਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ corticosteroids ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ corticosteroid ਜਦੋਂ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੇ ਐਜ਼ ਅ ਇਨਹੇਲਰ, so that is called inhaled corticosteroid, ICS. So whenever you are using inhaled corticosteroids, definitely you have to wash the patient ਨੂੰ ਕੀ ਟੀਚ ਕਰੋਗੇ? wash the face or rinse the face each and every use ਤੋਂ ਬਾਅਦ, and wash ਕਰਨੇ ਸਪੇਸਰ। ਸੋ ਸਪੇਸਰ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਨਹੇਲਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਪੀਸ, ਪਲਾਸਟਿਕ ਦਾ ਪੀਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਯਾਦ ਰੱਖੋਗੇ, you will be good, and hope you like the topic, and if you like it, give the thumbs up, like it, and please comment which topic you want next, and I will try my best to make a video on that particular topic. And kindly subscribe our channel so that you can watch more informative videos on the nursing and nursing stuff. Thank you. Have a good time till then.